Bueno, vamos a la parte 6. ¿Ves que esta es la parte 6 y la continuación de la parte 5? No es parte 5, parte 2. Estoy con la misma ropa, entonces no lo hice otro día. Ven que no lo hice otro día. ¿Qué pasó con el celular? No sé qué pasó. Espera que se me tildó el celular. Anda bien el celular de miércoles. Espera que no sé. Se me tildó. O sea, mira. Vea que se me puso en el 9 parte 2. Andando al poquito con la misma ropa. El pantalón del frío y la remera que estaba chupando la nevera anterior. Así. Cuando terminé y me dije, hola, chao. Y estaba con esta ropa. Y el video anterior, ¿se acuerdan? Que estaba escuchando esa ropa. Pero antes de grabar el Ve que está fundando el poder de todos los titanes. Sí, vamos. Algo le derrotaron. No todo, pero algo, por lo menos algo sale. ¿Se viene algo épico? Por el picker que puso Ríos de Terror. Iba a decir que antes de grabar el video ¿cómo se llama? Escuché el ruido ese. O sea, ahí cuando, ¿te acuerdas que cuando empezó el video que les dije que hay que eso y se escuchó otra vez el ruido? Y para allá, ¿sí? Para allá. No, ti misma va a morir. Yo ahora necesito cámara re fuerte, pero no creo que... No, cámara, no. No, también lo de retraer cámara, todo se ha repartido. Y te venir un titán. Y eso para mí va a ser titán Speaker. Mi jurado. El siguiente en el capítulo 30 va a aparecer algo re buenísimo. ¿Qué? ¿Qué para mi cumpleaños? Sí, para mi cumpleaños, la verdad. Mi cumpleaños sí faltan mucho para mi cumpleaños. No, digo, no faltan muchas, faltan. No va a llegar el titán Epic, no va a llegar el titán Cloud. Porque esa era cosa cuando puse el video, estaba así el titán Cloud. No, tenía la cosa roja. Estoy escuchando ruidos raros y yo vi una cosa blanca por hacer. ¿Viste una cosa blanca correr afuera? Y no me imagino. ¿Era una paloma o pasó? No, pero iba ¡pium! Y también era de mi tamaño. ¿Era de tu tamaño? Iba corriendo. Si de tu tamaño, ¿cómo viste si de tu tamaño acá? No puede estar ahí. No, pero lo vi. Lo vi porque lo vi, yo me quedé así. ¿Vos te asomaste ahí que viste? Hay algo blanco que viste. ¿Escuchabas ruidos raros? Mira, Tomás, no te pongas ahí.
pasado. Algo súper épico. Me corta la camiseta, ganamos. No, como que sigue con vida. Ay, no puedo creer. Yo pensé que ganaba antes, hoy yo no quiero ver más quinto. No. A ver si ya perdí una F. Bueno, en el chat una F. Ya recagamos. Ahora va a llegar el tita croma. La tita croma. Mi jurado, yo quiero verlo como me hace re mejor. Bueno, pero me aportó un cachito, un cachito. 3 capítulos, miramos 4 capítulos en 20 minutos. Ay, Karen, que me haga la linternita. ¿Qué fue eso? El Closman. Ay, me pisaste el dedo, no te voy a chupar los huevos. El Closman. Déjame hacer un ratito que me acuesto y después cuando me dormí. No, que estoy haciendo un video. Nada más faltan. Ah, no. A ver el Closman. ¡No! Está buenísimo. ¡Ah! No, gato, ¿qué hacía acá? No, tienen que estar acá. Soy Francesco. Sí. ¿Dónde salió, boludo? No. Yes. Activate your rage bot now! Gritos y gritos. El titán que la va a hacer algo si fuera que le quitan. Ay, cállate, que no escucho, vieja de mierda. Despierta a las 5, me va a dormir a las... No sé qué tiene que ver. Dígame que termine. Dígame que pasa. Dígame. ¿Y qué va a pasar si el gato está en el baño para acá? Ay, no, va a cagar. No, Pickerman, ¿qué hiciste? ¿No se veía el Pickerman? Está en el medio de la pantalla y no sé, esto está raro. Hay algo que lo está tapando, no sé qué sé. No, estoy tapando así con la mano. Eso está raro, mira. Pongo ahí. Ahí lo puse, ¿ves? Y lo pierdo. No hay nadie, no hay otra persona. La abuela está ahí, no sé qué está cantando. Y esto está muy raro que está cantando. No un poco como por eso. Ya no se escuchan esas cosas raras. Estaban escuchando. Ahora sí se escuchan, pero ahora me chupan las patas la mujer. ¿Saben por qué? Porque está en el cuarto y ahí se escuchan los ruidos. Pero, llámate culosa.
escojan así en los comentarios. Les doy corazoncito. Hay un emote así. Y si no lo encuentran, son de nadie. Si no lo encuentran, le doy un like. ¿Ustedes prefieren un like? Sí, eso se me rompió la media. Qué raro. Yo estaba caminando descalza, ¿no? Así estuve todo el día caminando descalza. No, que no ve que esta cosa está viva. ¿Qué le pasa? El mejor grito iba a gritar más fuerte, el más grito del mundo supremo. Ya quiero escuchar el video y ya quiero verlo. Lo miramos acá. Y Vito y le 031. Che, como está poniendo música porque con las speakers uno hace una bocina, obvio, no escuchamos. La cámara que va a hacer grabar. Es la cámara Woman. Eso va a ser la cámara Woman grabar. Es esa cosa. Me fijo si el gato fue al baño. Ahora sí estaba en el baño, pero no, qué pecado. Me fijo después. Me fijo ahora porque después lo tengo van a ir a pasar. ¿Tiene una música caliente? ¿El horno está caliente? ¿El horno está caliente? No, 2 minutos más. 3 y ya tan rápido, van 13 minutos. ¿Qué hora es? No me voy a fijar, capaz, no me voy a molestar. Son 3 menos 10 de la tarde, no 3 menos 10 de la mañana termina. AM, no, eso sería muy raro. AM, eso. No, pues no es de noche, sí está oscuro y parece que de noche porque como está oscuro. Hay claridad, no tanta, pero hay un poquito. Un poco sale. Nada. Terminado, decime casi. Terminado, decime que. No, me estoy concentrando ahí. Casi. Ahora mi pie. Nada, no me refaché. Ahora tengo las medias rotas, me las cosió mi abuela, porque como siempre ando descalza. Igual tengo más medias, pero con las voy a seguir rompiendo. Me quedo con una si las rompo bien. Y bueno, pues no sé, rompo otras. Igual esta no se me rompió, ¿eh? Esta es la que se me rompió. Un agujero ahí justo en el dedo grande se me tiene que hacer un agujero. Esto no es que me molesta. O sea, los Skibidi eso cagar. No, ya lo hizo el miércoles. Los Skibidi, esos chiquitos. Y el chitacuto. Es re grande. Sacar a la base del Skibidi Toilet. Ya no me
acordaba que el titán pluma podía volar. Este es el spoiler. Yo vi unos pies caminando. Yo pensé que iba a ser un titán maldito. Yo pensé que iba a ser como... ¿Cuándo va a aparecer el titán Speakerman? Están todos los titanes. El titán taladro. Faltan esos dos titanes. O sea, los tres titanes están juntos. Creo que ya termina. ¿Qué es esto? Esa es la base de los Speakerman. Esa es la base de los Speakerman. ¿Te diste cuenta que en el escribito que es esa cosa roja obvia es de titán Speakerman? El titán taladro no está muerto. O no sé si está muerto porque el capítulo 25 que vimos en la parte 4. No sé, porque en el capítulo 74 Jorge Isa 115 dijo: ¿y cuándo va a aparecer la cosa de los Speakerman? La base de los Speakerman. Pero pues ya apareció en Multiverse. Todas las bases serán iguales. Todas las bases. Por ejemplo, si vimos la base de los TV Man, ¿será igual en Multiverse o la cambiará un poco Multiverse? La base tenía como una cosa y tenía como una pared que tenía entre cosas. Y que ahí apareció el TV Man en el capítulo 66. Pero Multiverse también tendrá el coso ese. Eso es lo que estoy diciendo, como la base de los camaramas. Que capaz está el coso ese del Titán Cámara, las tres cámaras, el capítulo 49. 49 hace como 300 años pues. Ahí luego con el lápiz aparecieron. Ya hay 6 rosas. ¿Cómo va a ver si la mujer lápiz? No sé. Helicóptero, helicóptero. Ayuda, yo me voy a morir. Es que me tom. El Pucamana. ¿Qué es esto? No me estoy enterando de nada. ¿Qué es esto? Así está la cámara. Del Pucamana. Ese todo lo va a sacar a la China, sí, a la China. A la China que está haciendo el escribitoile, maldito escribitoile. Hizo Él sí tenía que hacer yo tengo ganas de comer algo. No sé, porque a las 5 tengo que despertar porque como todo el mundo mata. ¿Quieren que haga un video después a las 5? Merendando. Casi no. Yo todos los días no merendo. Un día me sentía mal y no comí todo el día. Y yo tenía super hambre. Quiero comer. Bueno, quería comer porque tenía super hambre. Pero dije, no, mejor no voy a comer porque si no va a dar la posibilidad. No voy a comer. Ahora son las 14:53. 14 son 14 horas, son las 2. Si no son de Argentina, voy a decir que no saqué el culo. Ahora, porque en sus países dicen AM. Cada celular me dice que son las 2:53 AM. Porque el celular capaz vive en otro mundo. Porque el celular me dice que son 14:53 y este me dice 2:53 PM. Bueno. Acá empezó de la noche, de las 12. Chocar en el puño, no te la puedo creer. Bueno, si no están viendo. Mira que estoy comiendo. Eso no es fácil, ¿no? Pepita. Pero por fin. Muy bueno. A ver. Ya que está empezando a preparar. A las 1 AM se le dice
0100. Ya, 0100. Y le decimos una AM. ¿Qué es esto? No empezó, el capítulo 33 se puso sol. Bueno, no, todos los capítulos se ponían sol. Pero lo tenía que apretar. Este apareció ahí, pero ni siquiera ni lo apreté y se puso sol. Eso está raro. Como raro, como el peluche. Vamos a ver ¿te acordás que desaparecía y no se veía? ¿Cómo lo mató? No sé quién lo mató. A las 2 AM se dice lo mismo, pero no en uno. Sería 0200. A las 3 tiene la hora del chamuco. De la mañana, digo AM, me dicen 0300. A las 4 se le dice 4 AM. 0400. 5 AM se le dice 0500. A las 6 AM se le dice 0600. 07, al segundo tiene el número que sigue. Por ejemplo, este era 7, el segundo ¿cuál va a ser? 8. 0800. A las 8 AM. 8 AM son la peor hora porque empieza la clase. A las 8 de la mañana. Estos son todos 7:50. Entre 7:50. Después la seño tiene que como agarrar algo. La seño es la que abre la puerta. Por ejemplo, cuando entramos al colegio, nuestra seño es la que abre la puerta. Siempre. Y justo cuando entramos ya está el salón. Pero tenemos que ir afuera para cantar la bandera. Eso es lo que hago. O sea, cuando entramos al salón, ahí la puerta está en el salón. Porque después tenemos que ir para allá. Igual cantamos acá. Están todos los grados ahí afuera. Está el patio grande y el patio chiquito. En el patio chiquito está segundo y primero. Segundo y primero. Tercero, que yo voy a tercero, está en el patio grande. Lo prueba cuarto, quinto y los que tengo. No caigo. Se tomaron por traer a posición de plomo. Ahora que no me lo puedo trepar porque no es muy frío. Está protegido. El Titanic no. Es un capítulo 65. 65. Que la atacaron. No, pero es Stevie. ¿Qué se con la jumba? Esto sí puede atacar. Vamos con todas, claro. Ahora como compré todo el paquete de lleno, me comí como una galletita y yo me las comí todas, claro. La otra desapareció, me las comí en el pique. La tiré por el tacho. Lleva 24 minutos. No sabía que iba a 24, no me di cuenta. Mira, cuando termine miramos el 34. ¿Vimos el capítulo 32? Ya, que la cama estaba. Ya raro. Bueno, a las 9 PM se le dice, digo 9 AM. 0900. Después 10 AM. 10 AM se le dice
les dice 1, o sea, acá ya cambian el número, ya no es 0, 10, 0, 0. Si no, pues si no sería talla raro, tío. Se les dice 10 es 1, 0, que sería 10. Los dos puntitos. Bueno, entonces antes son 4 los números. Pero cuando terminan los dos primeros números, se le pone el punto y el otro punto arriba. Y ahí viene el otro número que sería 0, 0. Todos tienen 0, 0. Bueno, así son. Igual, ¿sabes qué hora y media? Mi mamá un día me dijo, le dije, ¿qué hora es cuando son y media? Me dijo que son 36. Pero me dijo, y después le dije, el 36 son 6 y media, porque era ni y me dijo, no, porque y media son y 30. Y si me dijiste y 36, yo no te dije eso. Qué raro, sí, me dijo 36. Capaz yo me equivoqué. Dale, esta parte es aburrida que tarda 30 horas. No me quedé 6 minutos mirando esto. Me saco una notificación de Chuy. ¿Conocen a Chuy? Dejo la link en la descripción, pero no. Ay, bueno, lo voy a ver. Como eso de Da Fum Boom, viste que vio el capítulo 70 parte 3 y cuando lo vimos, ay, es que Da Fum Boom empezó a hablar, yo ya eso lo saqué, eso no me interesaba. Bueno, sí, creo que sí lo vimos a eso. Yo estaba mirando y sí pensaba que era un poco lado que pasaba en el capítulo. La misma cosa blanca. Pasar por acá. Pero bien, pum, pum. Mire, señor Leonardo. Che, eso va a ser. Ah, me acuerdo del capítulo. No, ese capítulo salió hace poco, no salió hace mucho. El capítulo salió hace. Ahí les digo hace cuánto, espera que lo pauso. Mira, lo pauso en la parte esta. Yo cuando salió hace. No me sale tan como salió, qué raro. Resulta que no llegó a los 10 millones. No me estudio, bueno. Le dejo el link en la descripción y así se suscribe. Igual le falta poquito, le falta 200.000 suscriptores. Llega a 10 millones. Da Fum Boom hizo capítulo cuando Da Fum Boom iba como capítulo. Cuando Da Fum Boom iba por el capítulo 33. ¿Qué pasó en el capítulo? No me acuerdo qué pasó. Se tenía como 300 millones de suscriptores. Sí, porque oye, dicen que porque Da Fum Boom tiene más suscriptores, pero cuando llegó al 33 se tenía más de 10 millones. Porque Da Fum Boom hacía videos hace rato, pero de otras cosas. No es que Victoria. Y Don Estoy también hacía lo mismo. Pero que eso no lo entiendo. Porque tengo una mantita. ¿Cuál fue calor? No sé. ¿Cuántos grados hace? Wow. Yo le digo cuántos son 11 AM. Sería 11, 0, 0. Sería 1, 1. Los dos puntos son raros. 0, 0. 15 grados hace. Por ahí. 15, 1, 5, el punto es raro. 15, los dos puntos, 0, 0. Digo 0, 4. El 15 punto es raro. 0, 4.
Ahora son 04. Todavía. Son como 30 minutos. No, este video tarda como 30 horas. El video iba a ser de 20 minutos, no de 30. Pero es que como tardó 300 horas, el video tarda 11 minutos. No me digas que cuando íbamos en el minuto 19 empezó el capítulo. ¿Cuántos minutos va? Digo, ¿cuántos minutos falta para que termine? 30 horas falta. Nada, tío. Faltan 2 minutos todavía. Va a ser de 20, no de media hora. ¿Y cuántos minutos? ¿Cuándo empieza a hacer este video? Media hora, son las 3, a las 4, menos 4 sería 26. El video se lo hice a las 2 y media lo hice el video. 2 y media ya son las 3. Por eso porque es media hora. Oh my god. Y lo hice las 2 y 36. 3 menos 20 lo hice. 3 menos 20 casi. ¿Qué le pasaba? Juan Carlos, no, Juan Carlos. No, te tiene que dejar. ¿Sacó mi llave? Sí, dale a sacar. No, pero yo no sé cómo ponerlo. No, dale a sacar. Si mi mamá me reta, su culpa. Nada, que tenía que ver su culpa. Que tiene llave. No sé, acá dice. No sé qué dice. No vean qué dice. Baby, no se ve al revés, pero si lo pongo así, sí se ve. Así se ve, lo acabo de descubrir. Así se ve, ¿no? ¿En serio que se ve? Esto está raro, muy raro. Bueno, voy a que le pongo esto, este cosito. Lo pongo. Tengo que poner. Abro el cosito. Lo abro. Ya le puse el saber. Juan Carlos, capítulo 35, 34. No, se me puso el 35. Yo quería mirar 34. 34. ¿Qué capítulo vimos recién? 33. Ay, por fin termino el 33. 24. Esto no lo vi. Esto. Juan Carlos. Es que me explican lo de Application Mode. Mira cuando digo, se ve. Mira lo que me regaló mi compañera. No, espera, tengo que cortar el video. Lo dejo ahí, miren. En la parte. Minuto 31. Acuérdense, cuando haga la parte 7 ahora, yo les voy a mostrar y que va a ser el Titan Cámara. Miren la parte 7.